to see from the global perspective and to respect, appreciate, and understand the different cultures of different peoples. และในการให้ดูโลกในองค์รวมให้เคารพตระหนักในคุณค่าและเข้าใจวัฒนธรรมของประชากรต่างๆกัน Okay, next experience. As a scientist, I often ask the question whether the advancement of science have brought benefit to mankind, and it's often said probably only 30% of the population really benefited from the advancement of science. Especially developed countries seem to fare better. ดังนั้นหลายครั้งผมก็ถามตัวเองว่าความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ได้นำประโยชน์มาให้มนุษยชาติหรือเปล่าแล้วหลายคนก็บอกผมว่าความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้นำประโยชน์มาให้เพียง1/3ของประชากรบนโลกนี้เท่านั้นเองประเทศที่พัฒนาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ในสภาพที่ได้เปรียบกว่า For example, when we glorify the tremendous impact of the Industrial Revolution, we started more than 200 years ago, we must not forget that those countries that failed to catch up the wave, became colonies of Western powers and suffered immensely as a result. ดังนั้นเราต้องไม่ลืมว่าตัวอย่างนะครับว่าผลกระทบการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เริ่มต้นเมื่อ200 ปีที่แล้วประเทศที่ด้อยพัฒนาได้กลายเป็นอาณานิคมของประเทศตะวันตกทำให้เกิดความทุกข์ทรมานอย่างมาก In a sense, the recent history of mankind has been marked by strong competition among nations that is deep heavily in science and economic development. ดังนั้นเราอาจจะมองว่าการแข่งขันนี้มีลักษณะหลักเป็นการแข่งขันระหว่างประเทศในเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Next, we should all recognize the fact that the increase in the interconnected world cannot be a safe place if a large percentage of its population still suffers from poverty, chronic disease, illiteracy, unemployment, and other barriers to survival. Next. เราจะต้องตระหนักว่าโลกที่เชื่อมโยงระหว่างกันอย่างมากไม่อาจจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยถ้าประชากรส่วนใหญ่ยังทนทุกข์อยู่กับความยากจนโรคภัยไข้เจ็บภาวะอ่านหนังสือไม่ออกความว่างงานและอุปสรรคในการยังชีพอื่นๆ Well, scientists can play key roles in finding the solution to these problems. นักวิทยาศาสตร์เป็นคนกุญแจที่จะหาผลเฉลยกับปัญหาเหล่านี้ Next. First of all, scientists should work together to make sure that science shall not be used by some to dominate others or to cause damage to our living environment. ดังนั้นสิ่งแรกก็คือนักวิทยาศาสตร์ควรทำงานด้วยกันร่วมกันเพื่อที่จะมั่นใจว่าไม่มีวิทยาศาสตร์นั้นจะไม่ได้ถูกใช้โดยกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะครอบงำอีกกลุ่มหนึ่งและทำร้ายสิ่งแวดล้อมของเรา Next. In 1995, Sir Joseph Rothbard, a Nobel Laureate, urged in his acceptance speech that the time has come to formulate guidelines for the ethical conduct of scientists, perhaps in the form of a voluntary Hippocratic oath. ดังนั้นเซอร์โจเซฟ รอสบาร์ดผู้ซึ่งได้รับโนเบลรางวัลโนเบลในสันติภาพ 1995 ได้กล่าวว่ามันถึงเวลาแล้วที่นักวิทยาศาสตร์จะต้องมารวมกลุ่มกันแล้วก็มีแนวคิดนะฮะซึ่งอาจจะเป็นการปฏิญาณฮิปโปเครติกเหมือนกับของหมอที่เขาต้องปฏิญาณก่อนที่จะออกไปปฏิบัติการวิชาชีพเขา The stress of the idea for a scientific ethic can be traced all the way back to Francis Bacon in the 17th century, but in recent years it has become quite common over the world. ดังนั้น
ถึงแม้ว่าแนวคิดที่มีจริยธรรมสำหรับนักวิทยาศาสตร์นั้นจะมีตั้งแต่ยุคของท่านฟรานซิสเบคอนในคริสตศตวรรษที่ 17 แล้วปณิธานที่มีพื้นฐานอยู่บนคุณค่าและความรับผิดชอบร่วมกันระหว่างนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรได้แพร่หลายมากขึ้นในไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ For example, the Peace Pledge movement for scientists launched in Japan in 1999 read, I understand below, pledge with honor and dignity to the best of my knowledge, I will not participate in research, development, manufacture, acquisition, and utilization of nuclear weapons, as well as other weapons of mass destruction. ครับดังนั้นก็คล้ายๆกับปฏิญญาสันติภาพนะฮะซึ่งเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นซึ่งมีเนื้อหาว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีว่าความรู้ของข้าพเจ้าจะไม่มีส่วนร่วมในวิจัยการพัฒนาการผลิตการซื้อขายและการใช้วิทยาประโยชน์ในเรื่องอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธในการทำลายหมู่อื่นๆ It is certainly very important for the individual scientist to see to it that science brings benefit to mankind, and it should not be used for evil purposes or to cause unexpected negative consequences. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือวิทยาศาสตร์ควรจะให้ประโยชน์กับทั้งมนุษยชาติและไม่ควรจะมาทำสิ่งที่ร้ายหรือทำสิ่งที่เลวร้ายชั่วร้ายกับมนุษยชาติ At the current stage of human development on Earth, there's a difference between the responsibility of the individual scientist and of scientists as a whole. ตอนนี้ในการพัฒนาของมนุษยชาติปัจจุบันนี้มีความแตกต่างระหว่างความรับผิดชอบของนักวิทยาศาสตร์เป็นทั้งกลุ่มและนักวิทยาศาสตร์คนเดียวแต่ละคน If we do not fully appreciate and understand the rules of the game and the consequences of competition in the globalized market-driven economy, ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็เข้าใจหรือตระหนักถึงกฎของเกมและผลของการแข่งขันในเศรษฐกิจที่ถูกขับเคลื่อนโดยตลาดทั่วโลก practicing the so-called good sciences for the greater good can still produce miserable losers among us. ดังนั้นการที่จะทำแต่วิทยาศาสตร์ที่ดีเพื่อจุดประสงค์ที่ดีก็อาจสร้างผู้แพ้ที่เดือดร้อนในกลุ่มของเรา When these good sciences are used as a tool for global economic competition, เมื่อวิทยาศาสตร์ดังกล่าวจะใช้ถูกเป็นเครื่องมือการแข่งขันทางเศรษฐกิจทั่วโลก and when we are talking about responsibility of individual scientists and responsibilities of scientists as a whole, we have to pay attention to the sharing of scientific knowledge and technologies in a globalized world. ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงความรับผิดชอบของนักวิทยาศาสตร์ทั้งกลุ่มและนักวิทยาศาสตร์ปัจเจกบุคคลเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาความรับผิดชอบนี้ในบริบทของการวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งโลก Scientists generally still believe firmly that the knowledge accumulated through their effort should be shared by all. นักวิทยาศาสตร์โดยมากเชื่อว่าความรู้ที่ได้สะสมขึ้นมาด้วยแรงกายแรงใจของเขาเนี่ยควรจะเปิดสำหรับทุกคนได้ใช้ Early last century, when Madame Curie was asked why she didn't apply for patents on her discoveries, ดังนั้นเมื่อต้นศตวรรษที่แล้วท่านมาดามคิวรีได้ถูกถามว่าทำไมท่านถึงไม่ขอลิขสิทธิ์สำหรับการค้นคว้าของท่าน after all, if she had done so, she would have been as wealthy as Thomas Edison at the time. เพราะว่าเมื่อท่านได้ขอแล้วเนี่ยท่านคงรวยเท่ากับทอมัสเอดิสันผู้ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นเช่นเดียวกัน Her reply was quite simple. She did not want to take that advantage
because she believed that scientific knowledge should belong to all mankind. แต่ว่าท่านก็ตอบอย่างเรียบง่ายว่าท่านไม่อยากที่จะได้รับการได้เปรียบขนาดนั้นเพราะว่าท่านเชื่อว่าความรู้วิทยาศาสตร์นั้นเป็นทรัพย์สมบัติของทั้งมนุษยชาติ In fact, it was her idealistic mindset which first attracted me to science when I was young. และความจริงแล้วเป็นความคิดเชิงอุดมคติของมารีคูรีนี่เองที่ทำให้ผมอยากจะเข้าไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเอง In a modern society, however, as scientific knowledge is further developed, ในสังคมปัจจุบันในขณะที่เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์กำลังก้าวหน้าต่อไป transformed into technology and put to use in society, it becomes the basis for economic competition. และเมื่อวิทยาศาสตร์ที่ก้าวนี้ถูกแปลงมาเป็นเทคโนโลยีและเทคโนโลยีนี้กลายเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีก็จะกลายเป็นเครื่องมือการแข่งขันทางตลาด Protection of patents and intellectual property rights have become a very important issue. การป้องกันทรัพย์สมบัติทางปัญญาทรัพย์สินทางปัญญาการที่จะจดลิขสิทธิ์กลายเป็นประเด็นที่ใหญ่มากในปัจจุบัน And the sharing of knowledge now only stops at basic scientific knowledge and so-called pre-competitive technology. และการแบ่งปันความรู้ตอนนี้ก็มีแต่ในวิทยาศาสตร์พื้นฐานที่ก็เรียกว่าเทคโนโลยีก่อนแข่งขันได้ As the relationship between science and technology grows ever closer, the dilemma of to share or not to share has become an important issue. ในขณะที่การค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์และพัฒนาเทคโนโลยีกำลังใกล้ชิดกันมากขึ้นคำถามที่ว่าควรจะแบ่งหรือไม่แบ่งนั้นเริ่มสำคัญมากขึ้น Not only for the application of technologies, but also for the basic scientific discoveries themselves. ความรู้สำหรับการประยุกต์เทคโนโลยีหรือความรู้สำหรับการใช้วิทยาศาสตร์นั่นเอง Certainly, in a market-driven economy, free and open economic competition and adequate protection of intellectual property rights are necessary for development. ก็แน่นอนว่าในการผลิตในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ในเศรษฐกิจของการตลาดเนี่ยการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาก็สำคัญในตลาดแบบนี้ Yet we must ask seriously whether in a highly globalized world we can find a new and better way to allow the creation and sharing of knowledge while at the same time allowing technology to be carried out in a more orderly fashion. แต่ว่าสิ่งที่ท้าทายของเราก็คือเราจะหาวิธีที่จะแบ่งปันและป้องกันความรู้นะฮะแล้วทำให้เทคโนโลยีได้เจริญก้าวหน้าได้ในขณะที่การวิจัยเนี่ยให้เป็นระเบียบมากกว่านี้ได้ไหม To promote sustainable development for the entire world. เพื่อที่จะส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับทั้งโลก Strong global public support for the advancement of science, การที่จะมีการสนับสนุนของมหาชนที่เข้มแข็งเพื่อการก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์นั้น the development of technology, and the shortening of the patent protection period. การพัฒนาเทคโนโลยีและการทำให้ช่วงลิขสิทธิ์เนี่ยให้มันสั้นลงได้ไหม Might help push change in that direction. อาจจะช่วยให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์อันนี้ In recent years, in the field of high-energy physics and astronomy, scientists have shared their knowledge quite freely and have been more willing to help each other across national boundaries. ในไม่กี่ปีที่ผ่านมาในสาขาวิชาฟิสิกส์พลังสูงพลังงานสูงและดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ก็แบ่งปันความรู้ให้กันค่อนข้างอิสระและพร้อมที่จะช่วยเหลือโดยข้ามพรมแดน On the other hand, in the field of biology, scientists tend to protect their intellectual property rights more tightly. แต่อย่างไรก็ดีในสาขาวิชาชีววิทยานั้นนักวิทยาศาสตร์มีแนวโน้ม
จะป้องกันทรัพย์สินและปัญญาอย่างเข้มงวดมากขึ้น In an international meeting of biological sciences, it is often seen that scientists try to learn as much as possible and reveal as little as they can on critical issues that might increase competitiveness. ในการประชุมนานาชาติในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพต่างๆจะพบว่านักวิทยาศาสตร์พยายามเรียนรู้ให้มากที่สุดและเปิดเผยให้น้อยที่สุดในประเด็นที่สำคัญ Whether this is due to the fact that high energy physics and astronomy are supported by public funds, ในประเด็นที่สำคัญนี้เราไม่ทราบว่าอาจจะเป็นเพราะฟิสิกส์พลังงานสูงและดาราศาสตร์นี้มีเงินที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนมาจากรัฐ while profit-making pharmaceutical industries dominate many areas of biological research, is worth studying in great detail. และอุตสาหกรรมเภสัชกรรมนั้นครอบงำบางหัวข้อวิจัยทางชีววิทยาเนี่ยก็น่าจะดูให้ลึกซึ้งมากขึ้นว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่าที่ไม่ค่อยมีการแบ่งกัน Many of the problems we face today are problems that cannot be solved with current scientific knowledge and technologies. หลายปัญหาที่เราเผชิญวันนี้เป็นปัญหาที่ไม่อาจแก้ได้ด้วยความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของปัจจุบัน They await the accumulation of new knowledge and the development of new technologies. เรากำลังรอความรู้ใหม่และการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ That is why it is so important to continue our efforts to advance science and technology. สิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุที่เราต้องลงแรงร่วมใจกันในการความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี and develop a new generation of creative scientists. และเพื่อการศึกษาและพัฒนาของนักวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์รุ่นใหม่ I want to draw some concluding remarks now because time is running short. This is the first time in human history that all human beings on earth have been faced with learning to work together and live together as one family in a global village. ผมอยากจะขอสรุปเพราะว่าเวลาเหลือไม่มากนะว่าขณะนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้กำลังเผชิญกับการเรียนรู้ทำงานและอยู่ร่วมกัน This is the first time นี่เป็นครั้งแรก we finally realized that the planet Earth is finite in space, capacity, and natural resources. ที่เราตระหนักว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นี้มีความจำกัดในเนื้อที่ปริมาณและทรัพยากรธรรมชาติ This is a necessary awakening, vital for the survival and sustainable development of mankind. การตื่นตัวนี้จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้มนุษยชาติสามารถอยู่รอดและพัฒนาได้อย่างยั่งยืน I believe that if we make the correct choice at this crossroads, ผมเชื่อว่าถ้าเราเลือกทางที่ถูกต้องในสี่แยกในการตัดสินใจอันนี้ทางแยกในการตัดสินใจอันนี้ then the 21st century is likely to be marked as the great turning point. ดังนั้นผมคิดว่าศตวรรษที่ 21 น่าจะถูกจารึกในอนาคตว่าเป็นจุดเลี้ยวหัวต่อที่ยิ่งใหญ่ The great transition toward the dawning of a new era in the history of mankind. หรือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติขอบคุณมาก Thank you very much. Also, I want to thank the interpreter, translator. It's very difficult to do that. Sure. I think we started a little late, so if you don't mind, I can
เราเริ่มค่อนข้างจะเลทนิดนึงดังนั้นเรามีเวลาสักนิดนึงผมยินดีที่จะอยู่นานกว่าปกติมีคำถามไหมครับตรงนี้มี2 choice หนึ่งคือเขียนกระดาษขึ้นมาให้ผมก็จะมีแล้วก็ยกมือแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมารับหรือขึ้นมาที่ไมโครโฟนเลยแล้วก็ถามเป็นภาษาอะไรผมจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้หรือถ้าถามเป็นภาษาอังกฤษผมก็จะแปลภาษาไทยให้ครับDr. G. Nobel, please. As far as I know, we have two kinds of technology: profit-making technology and benefit-creating technology. I would like to ask you to suggest how we can differentiate between these two kinds of technology. Thank you. คำถามของอาจารย์ธีรที่ผมเข้าใจ1จะมีเทคโนโลยีเชิงกำไรและ2คือเทคโนโลยีเชิงประโยชน์ผมถามนิดท่านว่าเราจะหาข้อแตกต่างหรือจะวินิจฉัยได้อย่างไรว่าเทคโนโลยีไหนเป็นอันไหน I don't think it is easy to distinguish between these two. Unless you produce benefit, you will not make money. The company will be bankrupt. So technology has to do something good in order to make money. But some of the technology might help people, might not make money. So benefit producing technology sometimes will make money and make profit, sometimes no. And what kind? It's really very different to say. For example, we are talking about avian flu yesterday and before yesterday. We worry about vaccine. Developing vaccine is benefit producing technology, but you might not make money because last year we worry about SARS. Pharmaceutical company will not develop SARS vaccine because they believe this year SARS might not come. They invested so much money, then the SARS vaccine might not be useful. The same as avian flu. We know avian flu would come, would win. In 1 year, 2 years, 3 years, nobody can tell. So pharmaceutical company will not develop the technology for vaccine. So in order to compensate it, I keep on saying that the public domain has to fund this kind of thing. So in Taiwan, we have been able to persuade our government to put $200 million to set up the vaccine manufacturing facilities. Not only for our country, if needed, we will be able to provide some of the Southeast Asian countries. So technology is always useful when we bring benefit to mankind, but not necessarily bring making money. So government has to intervene and public support the development of technology. It's really very important. ผมขออนุญาตสรุปนะครับผมบอกคงได้ประมาณ 30% ที่ท่านพูดนะครับเมื่อกี้คือการที่วินิจฉัยว่าเทคโนโลยีมีประโยชน์หรือเป็นกำไรนี้ไม่ง่ายเลยนะฮะคือว่าอย่างเช่นเทคโนโลยีที่ไม่มีประโยชน์โดยมากจะไม่มีกำไรเพราะว่าคนก็จะไม่ซื้อใช่ไหมฮะนั่นคือสิ่งที่ท่านบอกแต่ว่าอย่างเช่นวัคซีนการพัฒนาวัคซีนเป็นต้นนะฮะการพัฒนาวัคซีนอาจจะไม่ได้กำไรเลยอย่างเช่นถ้าหากเกิดอย่างเช่นโรคซาร์เมื่อปีที่แล้วถ้าพัฒนาวัคซีนแล้วก็จะไม่มีซาร์มาก็จะไม่มีขายไม่ออกอีกใช่ไหมฮะหลังจากนั้นดังนั้นมันก็ต้องดูเยอะแล้วบอกว่าเทคโนโลยีที่มีความหมายบางครั้งต้องไม่มีกำไรเกี่ยวข้องเพราะว่ามันไม่เมคมันนี่เลยดังนั้นรัฐบาลจึงต้องมีบทบาทที่สำคัญมากในการสนับสนุนการวิจัยที่ไม่หวังกำไรแบบนี้เพราะไม่งั้นใครอาจจะสนับสนุนไม่มีเลยนะครับ But I have to be careful to say that like automobile industry,
it's a profit-making industry, but in the long run, if everybody were to drive the automobile, then it would not be a benefit-producing industry. It might be really damage our living environment. So, application of certain technology in society, one should be careful whether it will bring the benefit or not, depending on how we use it. ดังนั้นอีกตัวอย่างนึงก็คือเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์นะฮะคือว่าถ้าทุกคนใช้รถแล้วก็ขายดีเนี่ยมันก็จะเกิดไม่ประโยชน์มันจะไม่เกิดประโยชน์กับมนุษยชาติเพราะว่ามลภาวะพิษอะไรขึ้นมาดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังด้วยนะฮะ There's a question from one of her faculty members. She wrote here. She said she wants to know, have you disseminated this idea for Americans, which use the most resources in the world? Because if you tell them about the country, if you tell us who are developing to save or to be conserving, it will help them to really use a lot more energy, right? Right. Okay, let me translate why you think the answer. Yes. อยากทราบว่าอาจารย์ได้เผยแพร่ความคิดในแนวนี้กับคนอเมริกันซึ่งใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองมากที่สุดในโลกหรือไม่เพราะถ้าอาจารย์มาเสนอแนวคิดให้กับประเทศเล็กๆที่กำลังพัฒนาก็เหมือนกับให้พวกเราช่วยลดประหยัดพลังงานเพื่อให้คนอเมริกันได้ใช้พลังงานอย่างสะดวกสบายต่อไป Certainly, I often talk to my colleagues, scientists, professors in America. In America, with 5% of the population consuming about 30% of natural resources, this is really not a very good thing. And at the present time, I always challenge them. Scientists in America should work very hard to make energy sufficiency. Should not depend so much on the Middle oil. Try to develop renewable energy, so make a society energy sufficient, because America is a very advanced country in science and technology. และสิ่งที่สำคัญผมก็พยายามบอกกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์และเพื่อนของผมแล้วก็พยายามกระจายแนวคิดนี้ออกไปคืออเมริกาเนี่ยเป็น 5% ของทั้งโลกแต่ใช้ 30% ของทรัพยากรธรรมชาติของทั้งโลกมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วและสิ่งที่ท้าทายสุดผมอยากท้าทายเขาก็คือพยายามหาวิธีทำพลังงานพอเพียงนะครับซึ่งพลังงานพอเพียงก็คือการพัฒนาพลังงานรูปแบบอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมันหรืออะไรเพื่อที่ให้เขาได้ใช้อยู่ได้โดยเพียงพอนะครับ Intellectuals, professors in America do understand what I am saying, but I have not been able to persuade President George Bush that America should move along that direction. ปัญญาชนของอเมริกานี่เข้าใจอย่างดีว่าผมพูดอะไรแต่ผมยังไม่สามารถที่จะทำให้ท่านจอร์จบุชประธานาธิบดีสหรัฐได้เข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลยมีคำถามจากน้องๆข้างหลังนะครับได้ยินสัก 2-3 คำถามก็ได้ขึ้นมาเลยผมแปลให้เราอยากฟังความคิดของนักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อไปด้วยดีไหมครับ I'm asking for the young people to ask questions ครับโอกาสทองนะฮะ1 ในล้านที่คุณจะได้มาสัมผัสนักวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะครับเชิญเลยครับน้องๆครับมาสักคนโอเค great ที่ไมโครโฟนถามภาษาอะไรก็ได้ผมจะแปลให้หรือภาษาอะไรก็ได้ Peace on earth. Well, as I was saying, the major conflict within the next 20 years will certainly come from fighting for energy and food. There will be energy crisis. Many countries will be fighting for oil and also for food. So it is our responsibility to use energy more efficiently, save energy. At the same time, scientists should engage in the development of renewable energy, new energy sources, which will not damage the living environment. This is important. At the same time, when
there are some conflict, it is important for people to talk to each other, establish the dialogue, and try to solve the problem as an entire world work together as a family. And those are the most important things. คราวนี้สิ่งที่ท่านเข้าใจอาจจะถามยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวถามต่อได้ก็คือบทบาทของหนูในการดูแลสันติภาพโลกจะเป็นอย่างไรบ้างท่านก็ตอบว่าสันติภาพโลกนี้เดิมมากการต่อสู้เนี่ยหรือสงครามจะมาจากเรื่องพลังงานและเรื่องอาหารในอนาคตเนี่ยเรื่องพลังงานเรื่องอาหารนี้จะเป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดการสงครามและความรับผิดชอบของเราคือการใช้พลังงานอย่างมีความรับผิดชอบและความรับผิดชอบของนักวิทยาศาสตร์ก็คือพัฒนาพลังงานทดแทนแต่ในที่สุดการสงครามนี้จะแก้ได้โดยการมีการคุยกันมีการพูดกันแล้วก็ทำงานด้วยกันทั้งโลกเหมือนกับเป็นครอบครัวเนี่ยอาจจะถามต่อได้ Well, I had a pretty hard time to understand what you said, but now I'm understanding more. Yeah. Thank you. I think it's important to have a dialogue. That's why the International Peace Foundation try to establish มาจากการสนทนากันนั่นเองและการสนทนานี่แหละที่จะทำให้เกิดความเข้าใจถึงมูลนิธิสันติภาพนานาชาติถึงก่อนี้ขึ้นมาเพื่อเราคิดด้วยกันแล้วก็คุยกันว่าสันติภาพจะมาอย่างไรขอบคุณมากครับมีคำถามมีไหมครับที่เป็นขอน้องผู้ชายบ้างTechnological advancement reflects the values of society has. So, Could you bring the microphone closer to the yeah, mouth? sure. Okay. Technological advancement reflects the values that society has. So, if a society values is having a sports car or a 4-litre engine car and all the modern technology versus like perhaps the finer things in life that you find in the mountains, photographing butterflies, isn't the principal step to change the underlying values of society so that we've got a desire to work towards a different type of technology or different aims for technology? Yeah, I don't exactly got your question. Could you translate into American English? Okay, I'm going to paraphrase that. Okay, so the movement of technology really reflects Yes. the underlying values of society. So isn't it the principal step to change the values of society, which will automatically change the values in the scientific world? Yeah. That's I think we can take both sides, both ends. One is certainly the value judgment of the society. What does it mean by happiness? What is adequate? In Taiwan, where many scientists came back from America, their dream was to become a professor, buy a house with a garden, and some of them, I think, have a private swimming pool. But some of the people will be very happy to live in an apartment and share some common ground. So your idea of what is adequate is really a good question. So changing the value judgment is quite important. When I was in America, after I got tenure, every Saturday I will wash the swimming pool. So I think I will swim on Sunday. But Sunday morning, I thought about my experiment haven't quite finished. So always go back to the laboratory. 10 years ago when I left, my wife said, "You got lots of exercise in this swimming pool, isn't it?" She was kidding me then. You spend all the time washing the swimming pool rather than swimming it. And now, I'm very happy if I have a room quiet with enough light so I can work. And that will be my happiness. So, expectation and your satisfaction will need to do
So just with all the movies from Hollywood, trying to tell you that big cars, big house, and also big yard, and everybody trying to imitate, especially the rich people in Southeast Asia all want to imitate that kind of lifestyle. It's really not a good example. On the other hand, actually, even if you maintain a similar lifestyle, technology can be used to make it less wasteful. I was saying that the automobile, for example, the reason automobile is not so efficient is because you have to run fast, stop, start again, and so engine has to be optimized at different speed. I'm a chemist. I know that if I run the engine at constant speed, efficiency can go up more than a factor 2. Very efficient engine could be made. So nowadays a hybrid car with constant running engine with electric batteries. So by using hybrid car, certainly efficiency will go up by a factor 2. So sometimes you don't have to change the lifestyle very much. The technology will be able to help you. But it is certainly important that a basic judgment is to be adjusted. So I said it is important to think, especially in the developed country, if everybody live like us, could the earth sustain? If not, then we have to feel guilty. ขอสรุปที่คำถามกับคำตอบนิดหนึ่งนะฮะคือคำถามก็คือที่ท่านถามคนถามเมื่อกี้นี้ถามว่าแล้วที่ท่านกำลังบอกเนี่ยก็คือการก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี้มันเกี่ยวข้องกับคุณค่าของสังคมหรือเปล่าคือสิ่งที่สังคมเห็นสำคัญดังนั้นท่านก็เลยตอบว่าจริงแต่เรามองทั้งสองด้านไหมนะครับว่าความสุขคืออะไรความพอเพียงคืออะไรท่านบอกว่าสมัยที่ท่านกำลังจะเรียนที่กำลังจะกลายเป็น professor กำลังเต็มตัวศาสตราจารย์เต็มตัวแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือฝันถึงบ้านฝันถึงสวนนะฮะท่านก็ทำบ้านแล้วก็ซื้อบ้านที่มีสระว่ายน้ำด้วยที่อเมริกาแล้วท่านก็ใช้เวลาทั้งวันเสาร์ทำความสะอาดวันอาทิตย์ก็ยังทำความสะอาดไม่หมดก็ทำความสะอาดที่นั่นแหละจนกระทั่งผมกลับไปที่ไต้หวันภรรยาก็บอกดูเธอไม่ค่อยได้ออกกำลังเลยเพราะว่าตอนนี้เธอไม่ต้องทำความสะอาดสระว่ายน้ำเพราะท่านไม่เคยว่ายน้ำเลยท่านได้แต่ทำความสะอาดสระว่ายน้ำตลอดเวลาแล้วท่านบอกตอนนี้สมัยนี้ผมก็พอใจแล้วเพราะว่าขอมีห้องแล้วก็มีแสงไฟพอผมอ่านหนังสือแล้วก็ทำงานของผมก็เพียงพอแล้วบอกว่าสิ่งนี้สำคัญมากว่าเทคโนโลยีนั้นมันต้องช่วยไลฟ์สไตล์ก็ไม่ได้บอกให้เรากลายเป็นบวชให้หมดอะไรเงี้ยแต่เพียงแต่บอกว่าถ้าชีวิตเราเนี่ยเทคโนโลยีก็สามารถช่วยให้เราสิ้นเปลืองน้อยลงได้อย่างเช่นในเรื่องรถยนต์เนี่ยทำไมถึงสิ้นเปลืองก็เพราะว่าเราต้องหยุดแล้วก็กดคันเร่งแล้วก็ช้าลงแต่ตอนนี้มีไฮบริดเอนจินขึ้นมาแล้วซึ่งไฮบริดเอนจินเนี่ยก็คือความเร็วที่คงที่ไม่ว่าอะไรนะความเร็วที่คงที่ของมันหมุนคงที่เนี่ยก็จะใช้ความเป็นน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพหารคูณ2เลยคูณ2เท่าดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือลีลาชีวิตกับเทคโนโลยีควรจะเสริมกันแต่ก็ถูกต้องคุณค่าคืออะไรคุณค่าของเราอะไรล่ะที่ทำให้เราพอเพียงอะไรล่ะที่ทำให้เรามีความสุข I think we about run out of time right 10 more minutes. โอเคเกิดท่านขอเวลาสักนิดหนึ่งFirst of all, I'm touched by your speech. It's wonderful, starting from your emphasis on basic science, some encouragement to the graduate student, and your very smart way of address all these environmental problems. My question is about patent and intellectual properties, because right now the government and the university really promote us to produce IP or patent. I want to know your opinion. Is it really gonna, if Thailand makes more patent, is it really gonna help improve the competencies of Thailand? And is it really something that I should consider as to be the first thing? ผมเข้าใจอยากถามสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้ประเทศไทยแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆก็กำลังเน้นอยู่ว่าทรัพย์สินทางปัญญาและลิขสิทธิ์เป็น
ช่วงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราไปถึงดวงดาวได้คำถามคือเราจะควรจะทำแพทเทิร์นขนาดไหนแล้วก็มันจะช่วยเราจริงหรือเปล่าให้ไปถึงดวงดาว I think for government to put pressure on the university to apply for more patent certainly is the wrong thing. When I was at Berkeley, one of my undergraduate students, his father is a patent lawyer, and he was quite interested in synthesizing artificial diamond by chemical method. Every morning, he will bring patent of synthesizing diamond. His father gave it to him. So he'll bring hundreds of patents for synthesizing diamond. None of them became useful. If you have a good method, you can always apply patent. This is the first time I did that. I have done it. But whether that will become useful or not, it's a long distance away. So Taiwan produced lots of patents, as you have seen previously, and most of those patents are not useful. And if you ask university professors to apply patent, he can apply many patents. Number will go up, it will not help the economy. So it is interesting to ask how a university help the development of society. For example, I'm doing basic research. In California, before I left, I have 60 PhD theses on my shelf. People often came and ask me, have you done something useful through your research? I say, yes, I've done something useful, accumulating new knowledge. And very importantly, 1/3 of my students will go to industry. As soon as they go into the industry, they solve many industrial problems and brought benefit. At the same time, through my research, I became smarter and smarter. And if I go to a certain industry, I certainly can also help by improving it for some new idea, creating new process. So government put pressure to have a patent and accumulate intellectual property. It's really not a good idea. It's better to ask how much you contribute to the human society. Some of the patents might become useful, produce lots of intellectual property, but aim of the university is certainly different. You do have to pay attention to the application of what you found, but doing applied research to develop some technology probably is important, but pushing for patent is really the wrong way. ดังนั้นคำถามท่านก็ดีมากนะฮะก็คือมหาวิทยาลัยนะฮะคราวนี้ก็เข้าใจว่ารัฐบาลกำลังพยายามกดดันถ้ารัฐบาลมากดดันมหาวิทยาลัยให้สร้างลิขสิทธิ์หรือจดลิขสิทธิ์เพิ่มขึ้นนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าเขามีเพื่อนท่านก็มีเพื่อนที่คุณพ่อเป็นนักกฎหมายทางลิขสิทธิ์ทุกวันก็จะเอามาตั้งร้อยพาเทนต์นะลิขสิทธิ์ตั้งร้อยแล้วก็พบว่าไม่มีอะไรมีประโยชน์เลยใช้ไม่ได้คือถ้าหากมีวิธีที่ดีเนี่ยวิธีการที่ดีก็ไปจดลิขสิทธิ์เลยแต่ว่าอย่าไปคิดว่ามันมีประโยชน์หรือไม่ไต้หวันการที่ท่านได้เห็นในตารางที่ท่านรองปลัดได้เสนอมีลิขสิทธิ์เยอะมากแต่ว่าโดยมากไม่มีประโยชน์นะครับดังนั้นมหาวิทยาลัยจะช่วยพัฒนาสังคมอย่างไรมีคนถามท่านว่าแล้วท่านอยู่ที่เบิร์กลีย์แล้วทำอะไรได้บ้างนะฮะก็มีท่านก็ได้ทำดูแลนักศึกษา PhD 60 คนมีวิทยานิพนธ์60 ฉบับอยู่บนชั้นนั้นแล้วได้อะไรหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าได้ความรู้ใหม่อันที่สองคือเศษ1/3ของนักศึกษาท่านเนี่ยจบไปก็ไปอยู่ในอุตสาหกรรมแล้วเขาก็แก้ปัญหามากตรงนั้นด้วยและอีกอย่างก็คือท่านก็เรียนรู้เยอะสามารถที่จะช่วยได้ความรู้เพิ่มเติมดังนั้นคำถามที่ยิ่งใหญ่คือรัฐบาลไม่ควรจะกดดันให้มหาวิทยาลัยจดลิขสิทธิ์แต่ว่าต้องถามว่ามหาวิทยาลัยนี้มีส่วนพัฒนาสังคมมนุษย์ขนาดไหนนั่นแหละเป็นคำถามที่สำคัญกว่าเพราะ
ถ้าลิขสิทธิ์ช่วยพัฒนาสังคมมนุษย์โอเคก็อนุโมทนาแต่ว่าถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะคำถามที่หลักของมหาวิทยาลัยบทบาทมหาวิทยาลัยไม่ใช่จดลิขสิทธิ์หรือเพิ่มลิขสิทธิ์แต่เพื่อที่จะมีส่วนให้สังคมมนุษย์ได้ดีขึ้นนั่นเอง Maybe we should entertain final question. And we have to go. โอเคงั้นผมขอคำถามสุดท้ายนะครับเพราะว่าทีนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะฮะเอาเลยข้างหลังสักคนหนึ่งเลยฮะเชิญเลยครับ What's the matter if scientists discover the new kind of energy and does it has any effective to the constant of the world? อีกครั้งได้ไหมครับ What's the matter on if scientists can discover the new kind of energy and does it have any effective to the constant of the world? ขอภาษาไทยนิดนึง แบบว่าถ้าถือว่านักวิทยาศาสตร์พบพลังงานชนิดใหม่ขึ้นมาครับคือมันจะมีผลกระทบอะไรไหมแบบจะเกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศต่างๆอะไรเงี้ยต่อโลกอะไรอย่างเงี้ย Okay, the question is, what happens with for the stability of countries? Well, then that would be certainly a great discovery which will bring benefit to mankind. But I have to say, finding the new energy sources, whether that will become very useful or not, will depend on the economy of producing the energy. Want to translate? Yes, okay. คราวนี้คำถามนั้นดีมากเพราะว่าสิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมนะฮะถ้าเราพบพลังงานชนิดใหม่ที่ไม่ได้กระทบกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่สร้างมลภาวะกับสิ่งแวดล้อมนี้นะฮะจะเกิดแหล่งยิ่งใหญ่สำหรับมนุษยชาติแต่อย่างไรก็ดีการค้นพบนี้นะฮะจะเป็นการผลิตอันนี้จะแล้วแต่เศรษฐกิจของโลกที่เกี่ยวข้อง When we talk about new energy, I want to mention one thing young people should realize. On the surface of the earth, every day we receive lots of energy from sunshine. In a matter of 1 hour, the energy received on the surface of the earth from the sun will be equivalent to all the energy used by human society for 1 year. คราวนี้ผมอยากจะบอกนิดนึงสำหรับน้องๆที่อยู่ข้างหลังนะฮะหรือยัง people ข้างหลังนะครับว่าพลังงานใหม่นี้สำคัญแต่ให้คิดดูนะฮะว่าเราได้พลังงานแสงอาทิตย์มามากเหลือเกินคือ1 ชั่วโมงพลังแสงอาทิตย์1 ชั่วโมงของทั้งพื้นผิวโลกเนี่ยจะเท่ากับ1 ปีพลังงานที่สังคมใช้1 ปีนะฮะทั้งโลกสังคมโลกใช้1 ปี The energy will evaporate the water and become the wind and ocean flow, and in many forms, those energy will be released, sometimes through typhoon. But if we learn to use solar energy more efficiently, I think we do have plenty of energy on Earth that we could maintain sustainable development. ดังนั้นเราดูสิฮะพลังแสงอาทิตย์ที่มันปรากฏตัวอย่างไรบ้างในพลังลมในพลังน้ำในการไหลของกระแสน้ำในทะเลนะฮะยิ่งกว่านั้นเราก็เห็นว่าพลังใต้ฝุ่นนี้ก็เป็นการปลดปล่อยพลังแบบหนึ่งดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเราคงได้พลังงานเยอะเลย At the present time, in addition to solar energy, many scientists are looking into fusion energy,
how can one bring the fusion process more efficiently. Yeah, it's like international collaboration to get fusion research going. It might take another 40 years before the fusion reactor become a reality. But maybe some of you will find a better way. And some years ago, Professor Palm said during the electrolysis, they can produce fusion process that turned out to be not true. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือนอกจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็จะมีพลังงานฟิวชั่นเช่นเดียวกันที่รอบโลกกำลังพยายามวิจัยแต่ผมอย่างที่กล่าวมาก่อนแล้วก็40 ปีกว่าเราจะพบอันนี้แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างที่ Professor บอกเรามีแนวโน้มมีความหวังมากกับฟิวชั่นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แม้กระทั่งศาสตราจารย์คนหนึ่งหลายปีมาแล้วไม่กี่ปีมาแล้วก็พบว่าบอกว่าค้นพบฟิวชั่นแต่ความจริงแล้วท่านก็ไม่ได้ค้นพบอะไรนักแต่ว่าสิ่งนี้ฟิวชั่นก็เป็นความหวังอีกอันหนึ่งแต่ไม่ควรจะหวังก่อน40 ปีข้างหน้า If some of the young people sitting in that corner, if you have some practical things in mind, certainly making the device to save energy, as I was saying, like light emitting diode to save energy in lighting, or work on the renewable energy with the solar energy or other method, you certainly will make important contribution. As our current scientific knowledge is not good enough to solve all the problems. It depends on you, young people, to come up with new ideas and will tell all of the older professors like me and say, you guys are so stupid, you guys are wrong, we can make better use of it, we can have a new method. That's the thing we are expecting, and that's the way science will make progress. ผมอยากจะกล่าวอีกนิดหนึ่งว่าสิ่งที่สำหรับน้องๆที่อยู่ในหัวมุมลูกๆหลานๆทั้งหลายอย่างที่โพนี้ว่าสิ่งถ้าคุณค้นพบวิธีที่จะแก้ปัญหาพลังงานการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการที่ใช้หลอดไฟมีประสิทธิภาพมากขึ้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการพัฒนาการของมนุษยชาติและเพราะว่าเราไม่มีคำตอบตรงนี้มันแล้วแต่คนแล้วผมก็ฝันว่าบางคนในห้องนี้ที่อยู่ข้างหลังที่เป็นยุคต่อไปอาจจะมาบอกเราว่านี่คุณผิดแน่นอนคุณโง่จังเลยไม่เห็นเหรอตรงนี้เพราะว่าผมอยากฟังเช่นนั้นเพราะว่าแสดงว่าคุณได้พบผลเฉลยหรือทางแก้อีกแบบในที่เราศาสตราจารย์แก่ๆจะได้ฟังท่านพูดบ้าง Mr. Uwe Morowitz and I, we have to go back to Bangkok before 7 o'clock. So we have to stop here. I want to thank you for your attention and enjoy spending this afternoon together. Thank you very much. ขอบคุณมากที่มาทุกอย่างและขอบคุณที่ตั้งใจฟังและผม enjoy เวลาที่ผมใช้กับพวกคุณอย่างยิ่ง Thank you very much for your wonderful and inspiring lecture. I strongly believe that it will provoke our further thinking to find solutions to save our beloved Earth and future. And they invite Professor Dr. Tumi to present a token of appreciation to Professor Yuan, accompanied by, of course, our